Apocrypha a cih Lai Siangtho pen koici bangin hong piang a, bang bu teng hiam? Pasian humuap Lai Siangtho dingin a sanhuai mah hiam? Bang hang hiam? Dotna khat bek ahi hangin ah, a bakbak in ah kisehkhia thei hi. A bak masa in ah bang hiam cih leh Apocrypha a cih Lai Siangtho pen koici bang hi a, koici bangin ah hong piangkhia hiam cih hi masa hi. Hong piankhiatna a tangthu tawmkhat hi tengah gen masa ding hi hang. Judahte i upna le amau theihna ah, Pasian in ah Judahte lakah kamsang a hunhun in ah khangkhiasak in ah tua kamsangte, kamsang nunung pen a kum in ci leng BC 400 kim ciang, tua ciang bek kamsang man taktak pia hi cih pen Judahte upna le amau theihna ahi hi. Ahi zongin tua BC 400 kim a kipanin ah Tuiphumpa Johan hong khankhiat dong ci ni, a kum in ci leng kum 400 tang bang hi a, tua hun sung pen pawlpi tangthu theite bangin ah khuamial hun a cih liang uh ahi hi. Tua khuamial hun sungah thupiang tamsim le a diakdiakin ah tua khuamial hun sungah a kigelh pawlkhatte, tuate hong kikaikhawm in ah tuate pen Apocrypha a kici ahi hi. Apocrypha cih min ahih leh a masa lamin ah tua bute pen Apocrypha kici pah lo a, Jerome in ah Latin Vulgate hong tei khit ciangah a min a vawh pat Apocrypha a cih pat ahi hi. A khiatna in ah kiselsim ahih kei leh kituamkoih a kiselsim cihna ahi hi. Tua hi in tua khuamial hun sung tengah a kigelh pawlkhat, tua ciangin tua hun sung tengah thupiang pawlkhat, tua teng hong kigelhkhia hi a, tangthu hoih pawlkhat le thusimhuai, thutheihhuai pawlkhat zong om hi. Tua hi in tua banga hong kipankhia hi in ah, kamsang nunung pen Topa Jesu in ah Abel panin ah Zekhariah dong ci in ah, tua kamsang nunung pen khit ciangin ah kamsang dang Pasian in ah sawl nawn lo a, ahi zongin ah tua a sawl nawn loh teh kum 400 bang om ahih manin tua kum 400 sung pen khuamial hun sung kici in tua hun sungah a kigelh hih laite pawlkhat kikaikhawm in ah a nungsangah Apocrypha a kici ahi hi. Bang bu teng hiam cihna tawh kisai ahih leh a bu bel kithutuahna lian om kei in ah, bu sagih a ci tawh, 11 a ci tawh, 14 a ci tawh, 20 a ci tawh om ngeingai in ah, lakzia zong hoihtaka a kibang sitset thei lo ahi hi. In tua bu sung tengah a diakdiakin ah tangthu ngiat, Judahte tangthu gentehna in Pharisee cihte, Sadducee cihte hong piankhiatna, Maccabees tangthu teng, Judahte i Assyria te ahih kei leh tua kumpi, Roma kumpi, Greek kumpite a dona uh, tua sung pana gentehna in ah BC 200, 168 kim pawl hong kipan hi in, tua hun a hong kipan a thupiangte pen Maccabees khat le nihna sung bangah zong kimu thei, limtakin ah a na ciamteh uh hi. Tua bangin ah tangthu ngiat zong pawlkhat om a, tua khit ciangin ah gentehna in Daniel ahih kei leh Ezra ahih kei leh a dang pawlkhat, Solomon i khangno lai cih khawng nenga kipan pawlkhat om hi. Hin tua thute kikaikhawm in ah a nungsangah Apocrypha a kici ahi hi. Tua hin bang bu teng hiam cih lian tawh kisai, bu sagih a ci tawh, bu 11 a ci tawh, 14 a ci tawh, 20 a ci tawh om ngeingai hi. A zaknop Tobit cihte pian ahih kei leh Judith cihte pian, pawlkhat bang bel zaknop, a zaknop in ah zaknop ngiat hi. En ahi zongin ah a zaknop maimai ahi khol lo pawlkhat bel dena i gen Maccabees khat le nihna cihte pawl bang bel tangthu vive hi. Tua khit ciangin ahi tengah Pasian humuap Lai Siangtho dingin a sanhuai mah hiam cihna tawh kisai en lehang, a masa in ah i phawk ding bang deih hiam cih leh, hih Apocrypha i cih teng pen tua khuamial hun sungah hong ki-at teng hi a, Judahte in maw, Christian ahi lo, Judahte mahmah in zong amau tangthu, amau at le a mite gentehna in ah, tua Tobit cihte, Judith cihte, mate tuate khawng, Baruch cihte, Esdras cihte, tuate khawng zong amau vive hi in ah, amau thu, tua ciangin ah a gelh zong amau mah, amau tangthu vive mah hi a, ahi zongin Judahte, Christian zong hi lo, Judahte ngiatin amau Lai Siangtho a khatvei beek a sang ngei lo ahi hi. Judahte in ah, tua en Thuciam Lui i cih maw, en bel bu 39 suah hangin amau bel pawlkhat gawm uh in ah amau a din 20 val deuh hong suak in ah, tua teng, amau Pasian humop a a san bek uh hi a, tua Apocrypha i cihte, mate, Judahte lai, Judahte tangthu, Judahte gelh ahi hangin ah Pasian humop in khatvei beek sang ngei lo hi. AD 90 kum in ah, Jamnia khua ah council pi khat hong nei uh hi. Tua pen a diakdiakin bang hangin council pi nei uh hiam cih leh, AD 70 kum a Jerusalem, vut le vai a suak ci mai ni, lim a kisusia cip hi in ah, tua kum mah a Jerusalem bek hi lo a, Israel gam kinak suksiat mahmah ahih manin ah Israel-te, kithehthang in ah, a tamzaw phial si in ah, ahi zongin ah, honkhat kithehthang hi. Tua a kithehthang a om, a tamzaw phial si hi napi, ahi hang pawlkhat kithehthang in, tua a kithehthangte sungah Judahte siapi pawlkhat, a Pharisee-te uh pawlkhat, a Sadducee-te uh pawlkhat, a Rabbi-te uh pawlkhat om in ah tuate, suakta uh hi. Jerusalem khuapi bang a kilut kik theih loh nadingin ah Roma-te galkapte in a cing ngiat uh hi a, tua bangin ah, a beimang nading vua a vaihawm takpi uh ahi hi. Tua kawmkal ah, AD 70 a tua bang thu hong piang, AD 80, kum 20 khit ciangin ah, tua Jerusalem a kisuksiat lai khawng a, Jerusalem khuasung mahmah a Pharisee-te hi a, Sadducee-te hi a, Rabbi tampi, te lakah tua a suakta sun teng zong teek ta uh ahih manin ah tua teng makaihna tawh ei teng in ah, ei teng si lehang, i tu i tate in ah Pasian kammal bang teng hiam cih zong, a thei khol lo zong om kha ding hoih takin ah kipsak kikna, kaihkhopna, ahih kei leh, bangci ding hiam aw, kipsakna pi khat nei ni ci-in ah, meeting pi khat hong sam uh hi. Tua pen, Jamnia khua ahi a, Jamnia Council kici ziau hi. A hun ci leng AD 90 kum ahi hi. Tua tengah tua council a hong pai mite pen, Christian-te cih bang hi lo in ah Judah makaite ahi uh hi. Limtakin ah hong kikum pha uh a, tua tengah zong a diakdiakin ah Thuciam Lui, Judah amau bel Judahte Lai Siangtho a cih ngiat uh hi in ah, tua Judahte Lai Siangtho sungah bang teng hel uh hiam cih leh tua Thuciam Lui i cih bu 39 teng lian mah hong hel uh a, hih teng pen Judahte Lai Siangtho hi ci-in ah, a dang teng Lai Siangtho ahih lohna, gen uh a, tua ciangin ah tua teng Lai Siangtho ci-in ah hoih taka kaikhawm uh hi. Tua pen, AD 90 kum hi in ah, Christian zong ahi beek lo, Judah makaite in amau Lai Siangtho a cih uh Pasian humop a cih mate, tua bu 39 teng kaikhawm uh hi. Tua tengah Apocrypha kihel lo hi. In tua khit ciangin ah, Thuciam Thak khawng zong, damdam in ah hong kikaikhawm a, kikaikhawm cih ciangin ah gentehna in ah Paulu laikhakte, lungdamna thubute hi a, Peter laikhakte cihte, pawlpi khat le nih la in khak in tua a khakna pawlpite a sim khit ciang pawlpi dang a, a pai kawikawi hi in ah laikhak ahih manin ah, a kisim kawikawi dia pai kawikawi hi. Tua dan a laikhak Pasian humop pawlpi in a theih teng uh damdam hong kaikhawm, hong kaikhawm uh a, tua banga hong kaihkhawmnate vua, Thuciam Thak i cih tua bu 27 teng hong kaikhawm toto hi. A tomin gen leng, AD 300 khit lam ciangin ah, tua bu 27 teng, pawlkhatte in bel, 27 lian a sang zo nai lo tawh, 27 sang a tam zaw deuh tawh cih khawng, thu tampi tak om to in, ahi zongin ah, Athanasius bang hong khan ciangin ah, ama mai a, a na om khin Origen te khawng ahi zongin ah, tua, Pasian thuthuk thei mi pawlkhatte i hilhna tungtawn le pawlpi pate i hilhna tungtawn le tua hun laitaka pawlpi i sanna tungtawnin hong en pha uh a, a diakdiakin Athanasius makaihna tawh, AD 350 kimin ah, tua bu 27 teng hong kipsak ta uh hi. Ahi zongin ah pawlpi minpi tawh ci ni, conference minpi taktak tawh ahih leh, Carthage khua ah council hong bawl uh a, a diakdiakin ah, a bawl zelzel uh hi sam napi, AD 397 kum in ah council pi nih vei bawl uh a, a nih veina ahi August 28 ni, 397 in ah Carthage khua ah tua council bawlna vuah thuciam thak 27 teng Pasian humop ci-in ah ong ciamteh uh hi. Tua hi in tua khit a kipan bel tua ci bang a paito a, Apocrypha te ahi a leh a diakdiak in ah Jerome in Latin Vulgate a tei ciangin ah amah lian in ah tua Apocrypha teng bel guang nuam lo. Ahi zongin ah tua Latin Vulgate ong tei teh, a zawh ciangin ah Pope Damasus a kici pa in ah, tua pa pen AD 366 pan Pope a sem hi in ah, tua Pope Damasus in ah tua Jerome pen, Jerome kiangah tua Apocrypha bu teng zong hel ding, ahih kei leh tua Lai Siangtho tawh koihkhop ding a na na sawl hi. Jerome in ut tak lopi in ah, Pope i sawl ahih manin ah mang mai in ah tua Lai Siangtho Latin Vulgate a teina ah, a nunung lamah ci mai ni, tua Apocrypha i cihte pawlkhat na na koih ahi hi. In tua kipan a Lai Siangtho bu ah ong om to a, ahi zongin ah pawlpi makai masate ahi zongin pawlpi mahmah in ah zong Lai Siangtho taktak in ah Apocrypha pen a sang ngei ngiat lo hi. Koi hun teh Lai Siangtho taktak a official ong kiciamteh hiam cih leh AD maw, tuma kum 500 lai ci mai ni, AD 1546 Trent khua council ah tua tengah Apocrypha bute pen Lai Siangtho hi ci-a official a ong kipsak pan uh hi. Bang hang hiam cih leh tua hun laitakin ah Protestant Reformation ong om khin a, tua Protestant Reformation a omna ah a diakdiakin kithutuah lohna hoh ci ding hiam, ahih kei leh Protestant te i kawk bulpi khat in ah bang hiam cih leh purgatory vai mate, purgatory, tua hun laitak pawlpi in ah mihing a sih ciangin ah purgatory tung phot, tua panin ah kisiansuah in ah vantung tung cih khawng a genna om a, Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah Protestant te nakpi takin tua a taih ciang un ah tua purgatory pen Lai Siangtho ah om ahi cih a lah nop man vua Second Maccabees ong guang nuam un, tua Second Maccabees pen Apocrypha sung pan ahih manin ah AD 1546 kum in ah official in Apocrypha pen Lai Siangtho ah ong kiciamteh pan ahi hi cih tua zong tawmkhat pulak nuam hang. Tua hi in tua banga ama tangthu om hi a, pawlpi masate ahi zongin, tua ciangin ah pawlpi pa masate ahi zongin, theologian masate ahi zongin, tuate in ah zong Apocrypha te Lai Siangtho taktak in ah na na sang het lo hi. In hi Tawntung Mun cihna tawh cih laibu sungah purgatory cih tawh kisai zong chapter khat in om in ah, tua sungah ka gelh ngeisa Apocrypha tawh kisai gen loh phamawh ahih man tua tengah ka genna pawlkhat ong khoh kik nuam ing. In tua tengah a masa penpen in ah bang i phawk ding om hiam cih leh Apocrypha bute pen a gelh Judahte mahmah in zong Lai Siangtho dingin ah sang ngei lo. Amau Hebru Lai Siangtho sungah Lai Siangtho in sang ngei lo hi cih tua i phawk ding deih hang. Tua ciangin ah a gelhte mahmah in ah zong tua Apocrypha te pen tangthu gelh dan a a gelh uh hi a, Pasian humop hi khatvei beek ci ngei lo hi. Thuciam Lui kamsangte ahi uh leh Topa in ci hi, Topa in ci hi cih bangin ah kici ciatciat a, ahi zongin ah hih Apocrypha te tua banga cihna zong om lo hi. Tua ciangin ah Apocrypha pen Hebru Lai Siangtho tawh a kitukalhna zong tam simsim om hi. Tua bek tham loin Apocrypha bute mahmah zong amah le amah zong kitukalh hi. Gentehna in ah Antiochus Epiphanes bang zong thumvei bang sisak hel zen uh hi. Tua ciangin ah Jesu ahi a nungzuipite ahi zongin ah Thuciam Lui zavei val tham khoh kik uh a, gen kik tangtang, Pasian in hih bang ci, Lai Siangtho hih bang ci, ci banga gen kik tangtang hi napi Apocrypha pen tua bangin ah khoh ngei het lo ahihna, amau hun lai om khin lua ahi zongin ah Lai Siangtho sang lo lua ahihna kilang hi. Josephus in ah zong Lai Siangtho in ah sang het lo a, tua khit ciangin ah Jesu hun lai Judahte mahmah in ah zong Lai Siangtho a san het lohna uh zong kimu thei hi. Tua ciangin den a i cih mah bangin ah AD 90 kum Jamnia Council ah tua hong kipsak, tua Thuciam Lui Hebrute i Lai Siangtho a kipsakna vuah zong Apocrypha in ah mun ngah het lo, Pasian humop hi lo ahih manin ah Pasian humopte lakah a ciapteh lohna uh zong kimu thei hi. Tua ciangin ah den a i gen mah bangin ah Latin Vulgate hong kitei ciangin ah Pope in ah zawhthawh thu tawh, Pope Damasus in ah Jerome kiangah hih bute zong guang in ci a, a guansak hi a. Ahi zong tua a cihna zong hih pen Lai Siangtho hi a cih hi tuan lo in ah theihhuai, simhuai, thu tampi mah om ahih manin ah a guansak ahi hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua hi in, a tangthu ah hi ta leh, Lai Siangtho mahmah hi ta leh, amah le amah mah, Apocrypha mahmah zong en le a kitukalhna, amah le amah, tukalhna cih teng kimu thei a. Tua ciangin ah, Thuciam Thak sung mahmah Jesu ahi a nungzuipite ahi zongin ah a khoh het loh ban vuah, pawlpi masate in ah zong Lai Siangtho a sim ngei het loh ahihna te uh kimu thei a. A tawpna dingin ah i gen mah bangin ah, AD 1546 kum ciangin ah official a Lai Siangtho a hong kipsak pan uh, RC pawlpi in hong kipsak pan hi a, tua nangawn zong Protestant te in ah purgatory pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih tua upna, tua a kituak lohna hong gen ciang maw a do nading maw a kipsak uh hi lai hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. A tawpna dotna pai kik lehang, Apocrypha a cih Lai Siangtho pen koici bangin hong piangkhia hiam, a tangthu gen khin hiam, bang bu teng hiam, tua bel dena i gen mah bang bu sagih a cih tawh 11, 14, 20 a cih dan uh a tuamtuam om hi. Pasian humup Lai Siangtho dingin a sanhuai mah hiam? Sanhuai lo hi. Bang hang hiam cih leh, a tua bute a nei a gelhte mahmah in zong Pasian humup ci ngei lo uh a, Pasian humup dingin zong sang ngei lo in, a Lai Siangtho vua zong sang lo hi. Tua khit ciangin ah Jesu ahi a nungzuipite ahi zongin a khoh lo bek tham loin, pawlpi masate in zong sang ngei lo uh a, hong khonung kikoih hi a, tua hong kikoihna Lai Siangtho hong kiguanna zong a hang dena i gen mah bangin purgatory tawh kisai hong thun nuam uh ahih ciang tua hanga Lai Siangtho RC pawlpi in a ciapteh pong hi a, tua masang siah tua banga Lai Siangtho zong a kiciamteh hi lo hi. Tua hi in, Lai Siangtho ah san loh ding hi zaw hi. Amah le amah nangawn a kitukalh khat Lai Siangtho in sang lehang, bang hangin ah hih pen Pasian kammal hi, a khial lo Pasian kammal hi ci thei ding i hi hiam? Tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak hen.